Good afternoon and welcome to Yes Production. Yes, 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 re lla ka mešomo. Re ra ona mešomo mo South Africa. Mara batho šiba ba hustla ka di-Bolt, ba hustla ka go rwala bana ba sekolo, le impounta dikoloi tša bona. Ba leka go dia tšhelete mara le impounta koloi tša bona. Why? A le nyake batho ba bereka le. I don't promote gore batho ba laiše overload. Ke hanana le yona le nna ya overload mara le taxi le di-bus jana tše di rolang bana ba sekolo di laiša overload mara tšona di impounding ka baka la gore ba na le tšhelete ba itlhakela a bana selo a re leseng batho ba hustle mara ba latele melao. Ee, kuele o tlhontše ba nyaka dilo tše dintšintšintši a newa le mapakistani a šia ka mo a butše dikgwebo all over a bana di-license a bana di-permit mara bona ba diwe selo ka gore a se ba ka mo ANC shem a e rate batho ba yona, a e rate batho ba South Africa. Ba re rekišetša le dijo tša go senyega tša go expire tša go se loke mara di-shop tša bona di tswalelwe mara koloi ya Bolt ye one he ba ka yo ikhumana e sena permit ba intšha tseleng ba impound ka mo di-permit tšeo le tšona ba dintšhi ape swantše gore he le gore batho ba ba tšee di-permit he ba ya ba go kgopela di-permit o ba fe tšona mara o sa ba fe di-permit and then ba nyaka go hustla o ra gore ba dieng ntšhane di-permit and lena ba mmušo le lemoile le tšhaba mapakistani le tšhaba batho ba di-taxi le tšhaba batho ba di-bus batho di-bus tše di le mo di rwalang bana ba sekolo ka moka tšona a ona e lokileng di tsamaya ka leseke di tšhikame le di-taxi tša ona ka moka di laiša di-overload mara le bolele mara e le batho ba bangwe ba hustlang ka di-seven seaters le busy le impounda dikoloi tša bona ka moka tšona le lena ba hustla ka di-seven seaters please ska la laiša overload laiša normal load. Ee, mara lena ANC ya le rata that's why e swantše le die mešomo le itlholele tša o ja ba le tshwara mapakistani a tletše ka mo ana di-permit ana selo le di-shopo tša bona di-spasa shopo tša bona di na mangwalo mara ba tshware ba lesitše bethelens fela ke dule fase nna nnete re tlo no e bolela re sa tšhabe selo without fear or favor.